Bismillahirrahmanirrahim. Waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikmah. Innallaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitat. Was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashiina wal khashiat. Wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was-shaimina was-shaimat. Was-shaimati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh-dhakirina Allaha katsiran wadh-dhakirat. A'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Waskurna lan ilingono sira kabeh, ilingo sira kabeh. Iki perintah teng garwa-garwane Kanjeng Nabi. Garwane Nabi kon eling-eling mak ing perkara yut belakang den waca koma diwaca fi buyutikunna ing dalam omah-omah sira kabeh. Min ayatillahi sanging pira-pira ayat-ayate Allah utawa ketentuan-ketentuane Allah. Ayat Qur'ani tegese Qur'an. Wal hikmati lan eling hikmah, manane ai sunnati tegese sunnah. Sunnah niku hadis to ketentuane Rasulullah. Inna wa sa'atuna Allah kana ana sapa wa latifan dan semelas bi auliyahi lan boro-boro kekasih Allah. Khabiron tur dat sing bijak utawa sing maha bijak dijami khalqi lan sekabian makhluk ya Allah. Innal muslimina satene boro-boro Islam lanang wal muslimat lan Islam wedok wal mukminin mukmin lanang wal mukminat lan mukmin wedok wal qanitin lan wong sing taat lanang wal qanitat lan wong wedok sing taat. Ail mutiati tegese boro-boro wadon kang taat wasadiqin wong sing jujur wasadiqat lan wong wedok sing jujur fil iman ing dalam iman. Wasadina sing sabar wasabirat lan wong wedok sing sabar sabari ala taati atas sing lakoni taat. Wal khasyiina lan wong sing khusyuk ail mutawaddiin sing duwe tawadhu. Al khasyiat lan wong khusyuk wedok putri wal mutasaddiqin lan wong sing sedekah lanang mutasaddiqat lan wong sing sedekah putri waso ingin lan wong sing lanang poso waso umat wong wedok sing poso wal hafidin lan wong lanang sing jaga furujahum ing kemaluane para hafidin wal hafidat lan wong wedok sing jaga anil harami sange haram wa dzakirina lan wong sing eling kabeh Allah ing Allah kafiran lan akeh wa dzakirat lan wong sing wedok sing eling. Wong kabeh iku aadha iku nyediakno sapa Allah lahum maring kabeh maghfiratan ing disepuro. Disepuro lil maasi krana pira-pira maksiate. Wa ajran ing ganjaran aziman kang gedhe ala taati ing atase. Wa ma kana lan ora berhak utawa ora patut di mukminin kedhi wong mukmin lanang wala mukminatin lan ora berhak kedhi wong wedok. Ida qada nalikane segala keputusan sapa Allah wa rasuluhu lan utusane Allah gawe amron ing keputusan ing siji perkara. Apa sing rasa ijo apa ayakuna yen to ana antakuna yen to ana kita iklan ta antakuna. Wal ya ilan ya ayakuna lahum kedhe kabeh apa al khiyaratu pilihan. Ayi ikhtiaru dikse pilihan. Wong mukmin lanang cek wedok ketika Allah dan Rasul telah memutuskan satu hal, mereka tidak punya pilihan, kudu nurut sami'na wa ata'na min amrihim saking urusan mereka sendiri. Mereka gak oleh milih khilafa amrihi ing khilafa amrillahi ing bedani keputusannya Allah wa rasulihi lan utusannya Allah. Kita ini cocok ra cocok nek Allah ngendikan itu cocok. Wis ora paham lah ya gue paham. Itu guna cocok. Nyata niki penting sangat. Misalnya gini. Orang kalau zina setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Ya, orang setelah berkeluarga jenenge zina muhsan. Dalam hukum Islam itu kan dirajam. Ya tentu ada syaratnya, misalnya ada saksinya atau ada pemerintahan Islam. Terus macam-macam lah. Oke, mungkin dalam Indonesia itu enggak ada rajam, enggak ada kisos, enggak ada potong tangan karena Indonesia itu enggak memperlakukan hukum Islam. Tapi setidaknya kita yakin, andai kan betul ada kisos, tentu pembunuhan nggak segampang ini terjadi di mana-mana, karena tahu hukumnya apa? Kisos. Juga sama, misalnya ada rajam, mungkin selingkuh nggak sebanyak ini, karena takut apa? Rajam. Yaitu namanya
Kita tidak punya nyali melakukan rajam, tidak punya nyali melakukan kisos, tapi kita tahu betul ikrar bahwa cara itu terbaik untuk menekan pembunuhan dan menekan apa? Berzina. Itu lumayan. Timbang wis orang lakoni muni itu hukum jadul, itu zaman dulu gak relevan malah utek semper bang. Wis ora iso nglakoni kecang kemana itu. Yang penting kita tidak seperti itu. Paham ya? Terus kula suwun sangat panjenengan dan seneng kula kepengin selamat teng akhirat. Kowe nak hukume Allah niku imani, senajan to kowe ora cocok. Ora cocok ku oleh. Jenenge ora cocok. Terus kowe membantah, ora cocok ambek Allah. Lah kowe apa wali? Kowe misale kon salat zuhur wae turu karepmu ya gremeng. Gayamu ana adzan alhamdulillah, sini kan yo gremeng. Cuma dipaksa itu dilatih. Lane Allah dawuh kutiba alaikumul qital. Allah ya pirsa wa huwa kurhul lakum. Gak apa-apa ana perintah Allah kira cocok ora apa-apa, tapi ra cocok sing gawan nafsu, tapi akal kita cocok. Kayak sedekah. Mungkin nafsu kita ora cocok ngomong duit kalong, tapi akal kita cocok karena kita berharap ganjaran teng akhirat. Terus no. Pokoknya ra cocok lah. Tapi akal kita cocok. Jadi sing ra cocok itu gawan nafsu, nggih napa? Gawan nafsu. Tapi setelah itu kita cocok secara akal. Saya ulang lagi, kita cocok secara napa? Akal karena agama ini dikaumi yakin bagi mereka sing duwe napa? Akal. Misale radio misale kutiba alaikumul qitalu wa huwa qur'ul lakum. Wong itu wajib membela diri, bela-belani Islam. Nah, Islam diserang wong liya. Kewajiban perang itu Allah ya pirsa nek kowe ra seneng. Wes, kalau nanti ngomong ini di kajian di pondok kajian didengar orang banyak karena ya ukuran ilmu itu didengar orang banyak. Misalnya ini nyata, tak bedheki nek kepengin iman waras kados kula. Kowe ape dibaca Abu Jahal. Ya, dibaca Abu Jahal. Ya semarat lah bojomu budhes lah uripe men ra duwe masa depan. Terus ape dibaca Abu Jahal. Kowe seneng diperintah Allah ngongkon nglawan apa kon nyerah? Dia jawab. Seneng kon nglawan, mergo di potensi kowe menang. Berarti perintah wajib perang justru bagus dong. Masa ada musuh kita diwajibkan ngalah malah lara kabeh. Paham ya? Jadi setidaknya kita cukup punya akal untuk melogika kenapa sih wajib perang kalau ada kafir harbi. Saya ini misalnya ono bajingan degundal. Apa baca kue terus Allah mendingin baca walas cung menengahi ambek wajib wani ke milih perintah dia wajib wani lah terus akhirnya akalmu bisa nompo kenapa kita wajib wani wajib perang dalam konteks kafir hati ke zaman teroris syarat kamu namun ngono kok dianggap wajib no perang malah gitu anggap densus gitu gak mesti dalam konteks yang kita harus perang misalnya Indonesia dijajah Belanda. Terus Kanjeng Nabi misalnya cek sugeng nih, cong ngalah wae. Milih ndi perintah wajib wani, ki milih ndi? Wajib wani. Lha iku jenenge akal. Kita tahu secara akal dalam konteks tertentu memang wajib perang. Tapi wa huwa kurhul lakum Allah ya pirsa kowe ora mati seneng. Seneng ya turu to. Terus urip ora ono apa-apa, mangan bakso, mangan bakmi. Ana perang negara ana sing mikir urip damai, bojo nrima. Yo ora ono donya. Kesunat ada wong wedok itu juga malah perlu diperiksa sama idiot tapi ora iso ngamuk itu. Nah, bojomu ngamukan berarti emosinya bagus. Kalau kira ngasih lo duit kok diamuk ya bagus. Bang, artinya normal lah. Seneng duit normal. Misalnya seneng larat malah aneh. Mas, larat kowe awas nak sugih. Ki di bojomu ngono siap to ora? Ayo jawab. Ki di bojo saking kok awas pas kena sugih. Kudu larat ngene itu segil wae. Kowe siap di bojomu. Gak siap kan? Paham? Jadi yang kita alami sekarang itu semuanya baik-baik saja. Ya tak warai ya. Jadi Allah itu berso nak jenenge wong jubilatil qulub ala kurhil kita wa ala kurhi itimari awamir kabeh. Watak itu rasa seneng barang sing perintah. Wong diperintah tok itu ora seneng, mergo sing membawa. Tapi isiku kersane pangeran sebut khuffatil jannah bil makari swarga itu dikepung ada sesuatu yang kamu tidak senang, tapi gak senang bawaan nafsu. Tapi nafsu ini bisa dilawan dengan akal.
Misalnya ini ono artis cantik di Jakarta. Contohnya gampang kan, ono artis cantik di Jakarta. Wahyu, menarik. Terus aku itu misalnya kaji Nabi Cek Sugeng. Atau syariat siapa saja Nabi Musa Cek Sugeng. Terus kita diperintah. Kan kowe kudu ngasil no iso ngeloni artis itu. Sampai dikongkon, ojo pikir. Milih ojo pikir, ngasil kowe bayarnya luaran, kenalan ora pikir. Luar gampang gitu. Gampang ojo pikir. Jadi aslinya nafsu itu nak mau diperintah kok yo bingung. Nah, jajal misalnya kowe saiki tak perintah ono artis wayu ning Hollywood kan kongkon kowe kudu kasil zina be artis itu kangilan mau Amerika ra duwe. Kok nek wis ketemu yo ra mesti gelem. Lah ngomong, "Cung aja zina." Wis gak modal diganjar penak to. Tapi kadang untuk semper-semper Islam loro kabeh ape zina kok ora oleh. Cara dikongkon malah repot. Ayo jajal kita kongkon zina artis sing paling sugih nang Amerika ki gelem to. Tak kongkon. Mau Amerika ora duwe nek kenal ra mesti belum, barang kena ada keriting kakan pola. Utawa ngene misalnya maling itu halal. Ki saiki tak jajal. Tak kon nyolong sama jenderal. Mak gepuke. Jadi rasanya makanya agama itu enak cara akal. Dilarang maling yo ora enak. Kalau dikepruki. Dilarang zina selingkuh nak konangan tersadui. Wis kon ninggal kabeh terus kowe turu ning omah ninggal zina ninggal maling diganjar wis ngorok diganjar. Jenenge turu Gusti Star meninggalkan semua haram. Dada semua haram turu ganjaran. Lilir subuh semepet untuk srengenge serapopo subuh. Anjen ora kiai wae to. Ora kiai wae penting salat. Wes ora kiai wae penting salat ana wae kok abot-abot. Makome ngono ninggal haram wis pres tas. Jadi perintah Allah itu nak mbok angen-angen semuanya baik. Caranya apa? Diukur dengan akal tadi. Misalnya kita disuruh selingkuh malah repot. Ngrayune piye, bayare piye, ra konangan sing lanang piye kan malah repot. Ngono repot to bola kok turu dan delok sinetron bar turu. Kalau delok tikus liwat di rumah kesalahan terus. Terus kesimpulannya tikus nang omahku juga akeh ya Mas. Ya urip ngono-ngono lah sementing ninggal haram ninggal Mas. Nah di sini ini hebatnya ulama. Makanya masyhur ada ulama itu ibadah itu tenan. Wah tenan. Sari no poso nak bunyi tahajud. Takok mbek pangeran. Gusti orang yang sekelas saya dalam kewalian itu siapa? Dengan seserius ibadah saya ini. Mbek pangeran dijak. Ya sing turu sekelas ini. Mangkel dene. Mangkel itu kenapa firman disaingi wong turu? Jabe terus ada wali yang lebih senior. Wong poso asal jek melek rong ayu tetep gini. Tapi nak turu kan salah kok. Jadi ana wali ku mergo. Tapi ora kowe lho maksudnya. Yang masyhur itu Abu Yazid Al-Bustami. Abu Yazid Al-Bustami itu pernah saking senenge ibadah dia itu. Tiap malam tahajud. Semuanya ingin serba sesuai perintah Allah. Ya sama tanya sama ya Allah, lalu yang sekelas dengan saya siapa? Dijawab, yaitu orang yang sering tidur, ngantuk lurus, tangine mepet-mepet, sering ingin waktu santai. Abu Yazid protes, kenapa demikian ya Allah? Jawab pengiran lucu. Kowe sering ibadah mbek aku mbok anggap rapian, arah ibadah tenan. Iki nganggep aku ora pati-atian, mana ibadah tenan. Kok nganggep aku ora pati-atian. Nah iku nganggep aku apian, ora mesti digal turu. Tapi aja tiru deh, iki mau cerita ya. Artinya dia wong sing terlalu ibadah nganggep pangeran ku koyo aparat lah. Kira-kira itu ora arah pas iku. Ya sempre itu topi lah. Mbak aparat apa ora kudu polisi pokoke aparat. Ya aparat itu apa? Kampus yang modern, apa juga masuk nyemprit, pondok-pondok yang modern, salah kancing nyemprit. Pangeran udah seperti itu, dia gampang. Jadi Abu Yazid dia ngomong, kamu itu takut saya sehingga ibadah wae. Sehingga kamu memposisikan saya itu penakut, pemberi ketakutan. Nah, wahada abdiki karulaku. Aminu makri wa adabi. Dia merasa aman bahwa saya baik-baik saja, tidak merubung dia, tidak banyak ngomong dia. Maka saya ditinggal dulu. Dan itu saya suka.
Kita warai ijazah wali lewat turu. Mulane ke joni ro aku ora kelas, aku wis turu ya wali, melek ya wali. Mbok melek mulang nak turu ya anut wali sing. Karena ini ya butuh generasi. Dan saya daftar yang itu daftar. Karena ini kan setiap wali kan ingin punya generasi. Itu ini anut Abu Yazid kok berat tapi bismillah. Tapi itu pun tidak gampang, turun nak rawaya itu ya angel. Aku iso turu sing diutang-utang sing kasus-kasus ini. Anak bengi ketak gede. Lha iku malah wedi pangeran, wedine tagihan. Dadi wis ora wali, ora iso turu. Ya ora ibadah, wedine ra mbek Allah tapi wedi tanggal. Terus tanggal iki meneh. Ono, zaman akhir wong wedi pangeran atau wedi tanggal. Wedi tanggal. Ini tanggal kredit ora bayar listrik. Ya kalau baleni malih ya, dawuh Imam Ghazali, dawuh ulama-ulama. Carane nampa perintah pangeran latih mbek akal, latih mbek. Lan Imam Ghazali nyontokne ku gampang banget. Misalnya begini. Kalau kamu punya kesalahan dan diingatkan orang lain, kamu jangan marah. Kalau kita di alam demokrasi kan sidik-sidik kan menerima kritik dan saran. Tapi nyatanya nak dikritik kan yo mangkel tenan, dieling-eling. Gayane muni ngono tapi pejabat kayak menerima kritik dan saran, ada kritik diceng. Kata Imam Ghazali gampang. Dia menyampaikan, beliau menyatakan begini. Misalnya Ruhin ini ada kalajengking di tubuhnya. Dan kalajengking ini berbisa. Terus ada orang lain mengingatkan, Ruhin, di tubuh kamu ada kalajengking yang berbisa. Maka kamu harus membuangnya. Terus Ruhin membuang kalajengking itu karena bahaya dan berbisa dan tidak ada di tubuhnya. Kira-kira Ruhin ini terima kasih sama yang ngandani apa enggak? Terima kasih kan. Karena ada sesuatu yang bahaya di tubuhnya diingatkan. Sekarang kamu punya penyakit hasud, jerengki, mata jelalatan sama perempuan. Ini kan penyakit. Penyakit ini membahayakan kamu dunia dan akhirat. Lalu ada orang lain mengingatkan, kok kowe ra matur nuwun? Harusnya kan ya matur nuwun kayak ketika ada kalajengking di tubuh kamu diingatkan. Nah itu kelebihannya ulama-ulama dulu. Ulama-ulama itu selalu punya logika yang orang itu menjadi paham. Kenapa kita harus menerima saran dan kritik? Itu ibarat kita ada kalajengking di diri kita atau ular yang berbisa, kemudian ada yang memperingatkan atau memberi tahukan. Harusnya kita terima kasih dong sama yang memberi. Itu bedanya insyirahus sodri, lapang dadanya ulama dan tidak ulama. Kalau ulama itu kan logika, ada analogi. Nah agama itu dipimpin oleh akal tadi, oleh analogi. Caranya apa? Caranya kau mikir wabidid dihi tatabayanul asyar. Dan dengan kebalikannya itu sesuatu menjadi jelas. Kayak tadi misalnya zina itu dilarang. Oke, zina dilarang. Agak enak tuh misalnya tuh ngerasa wong ayu ra iso. Ya wis nak ngono tak wajib no. Lebih sulit lagi ngerayu wong ayu ora mesti gelem. Umpama sing gelem bayare larang. Umpama gelem yang ngenyek kowe elek. Macam-macam lah. Sebenarnya untuk menjadi iya itu kan tidak gampang. Mendingan dilarang kan? Kan gak mikir dong sih. Mau dilarang, malah penak kan? Wes dilarang gak mikir Allah memutuskan sing orang lakoni digan. Mana kalau nak anten togo kulo mati, ini sering kulo nu kayak nyambut ngelepas jenazah. Kulo nu sering maturnya jenazah ini saya. Terus sak rohku neng omah itu semua belok TV, bariku ngitung tikus liwat neng omah, bariku ya pokoknya gak kelampinan, semua kamar neng omah terus turu meleknya terus saya ini mati. Niku saya. Anak itu nangis tapi bukan nanti ke sholat sunat ini serang ngono-ngono. Baru kayak ngono-ngono di ratau zina, ratau maling, ratau korupsi, kalau udah dengan dari mati. Karena separuh dari perintah Islam itu mimbabi turuk, dari bab meninggalkan. Jadi taat itu hanya dua. Satu fi'ilul ma'murat melakukan perintah, dua meninggalkan yang dilarang. Tentu prestasi kita dalam meninggalkan yang dilarang itu banyak sekali. Kita ada zina, ada maling, ada korupsi, ada jahat. Tidak nipu rakyat mengira pejabat, bodohnya wong orang sing ngandel. Kalau aman kita ini kan, apa bodohnya rada sarana orang sing ngandel, tapi korupsi rada akses, apa zina orang sing seneng. Mana elek itu syukur. Nah separuh dari taat itu semuanya mimbabi turuk, bab meninggalkan dan meninggalkan itu gampang karena ada butuh mau. Tapi kita ini kurang bersyukur.
Mana akeh wali jalure kok ora turu. Mergo piye-piye turu iku aman, ngrasani yo ora, malih yo ora, kursi ora mung. Tapi kira satu turu tetep ra wali karena ya kelasnya ada suhu. Cuma tak wari ilmu ini. Ya eling-eling ya terus dawuh pangeran itu mesti maslahat. Nak nafsumu ra iso nampa, latih akalmu iso. Akalmu itu kula bayangkan andaikan rajam itu diterapkan di Indonesia. Meskipun itu mungkin kita nggak siap, tetap perselingkuhan tidak sebanyak ini. Sekarang hitung saja. Kalau nanti ngitung tentang kajian, kalian jadi kajian. Karena ini butuh konsensus, ilmu butuh konsensus. Orang yang saling bunuh karena selingkuh dan tujuan selingkuh atau tujuan belum pasti selingkuh ya, selingkuh atau tujuan selingkuh, cemburu atau salah paham cemburu. Pembunuhan yang liar karena itu jumlahnya kira-kira lebih banyak apa lebih banyak pembunuhan karena rajam? Andaikan rajam diterapkan. Banyak karena salah paham ini kan. Tapi orang-orang meritik Islam kalau rajam terlalu salah. Padahal andaikan ada rajam itu harus ada saksi 4. Iku yang nyekseni ngebune alat kelamin yang vagina. Sing engko nek wong niat ngincip, iku seksine wis fasik tukang ngincip. Dadi kemungkinannya tak balik meneh ini. Syaratnya dirajam iku kudu ana seksi 4. Sing nginceng roh kelontok ora cukup. Ning dhuwure tok. Kan ngono fikih-fikih kudu roh mlebune. Tapi sing nginceng pasrah. Dadi aman. Misale kok takok Gus roh tenan mun azira. Lah kok roh kan umur kenceng suwi fasek. Keriting fasek ra iso aman gak kira-kira. Jadi kudu ngenteni wong papat soleh, roe kepegrok. Orang profesi. Sekali ngecengin profesi gak diterima karena fasek. Ya karena profesi tadi. Berarti kudu wong soleh papat, roh spontan gak jarak. Lah wong soleh kok roh kok di amat no suwi fasek bisa. Wong soleh kok ngecek suwi yo fasek. Umume wong soleh ora astagfirullah melayu. Melayu sitok karek telu ra sida wis. Aman gak kira-kira mau rajam diterapno tetap aman gak? Aman. Timbang ra diterapno tapi orang saling bunuh mergo cemburu. Kalau Surabaya ono pembunuhan yang di wong ate dicok mergo cemburu. Coba pembunuhan yang karena cemburu itu berapa? Itu nggak pernah dikritik, tapi ada hukum rajam gitu. Ya nggak apa-apa, kita nggak nerapkan hukum rajam nggak apa-apa. Tapi jangan mengkritik. Setidaknya kita punya logika bela-belain hukum Islam. Otak kita masih waras. Bahwa yang dipilih Allah pasti yang terbaik. Disebut wa ma'akana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Kalau Allah sudah punya keputusan hukum, siapapun tidak boleh punya pilihan yang lain. Setidaknya dilatih secara akal. Saya ulang-ulang, setidaknya dilatih secara. Misalnya kayak urip ini wopo. Ini kekuasaannya Allah. Tapi nak sebenarnya aku mlebu neraka piye, Gus? Ora piye bisa paling panas. Dia ku resikone dadi manusa, dilebokno neraka ora berguna. Berarti aku lemah. Nah, lemah sungkem nang pangeran. Ya sudah seperti itu gampang kan? Lu mau malaikat Jibril ngabari aku, hak lu sesuk sebenarnya mesti mlebu neraka. Itu tidak merubah saya untuk tetap nyembah pangeran. Memangnya malah masuk neraka kenapa? Terus aku nak mlebu neraka ora nyembah pangeran. Itu cuma malaikat atau sekolah. Mesti tak bang. Umpama lho ngono. Karena malaikat Jibril enggak mungkin ngendikan seperti itu. Mbok wong dicap mlebu neraka tetep ae wajib nyembah pangeran. Go nyembah pangeran ora ono hubungane mbek neraka ben. Kalau bolak-balik nyongkokno. Saiki siji ditambah siji jawabane bro, jawab loro kan. Kowe ngenteni untuk hadiah apa tetap jawab loro tanpa hadiah? Tanpa hadiah pun kita jawab dua. Karena itu hakikat, namanya siji tambah siji itu dua itu hakikat. Kita dapat hadiah apa enggak yang mengatakan dua. Sekarang Allah Tuhan itu hakikat apa enggak? Hakikat. Keharusan hamba menyembah Allah itu hakikat apa enggak? Kenapa kita gantungkan dengan surga dan neraka? Cik goblok gitu. Nah seperti ini kan terus kita kuat. Sehingga dengan bayangan umpama kita ahli neraka lah nyembah pangeran nyaman-nyaman lah. Nah setan senengane ngridu. Islam bayi-bayi ini diridu setan. Mbok rewangi mbok sembang kono jebule ke suul Fatimah akhirnya mulai kendor. Waduh mbok rewangi salat ngaji jalalan ngalor ngidul jebule cak pun rokok tetep mlebu neraka. Terus kowe kendor amatir gitu berarti TK Islam.
TK kecil kok besar. Kecil. Kecil. Wong kowe muni siji tambah siji loro ora ono sing ngeki hadiah wae tetep muni loro. Ya to. Kok muni Allah pangeran ngenteni hadiah mlebu. Suatu geblek kok sing apik. Aku rumah sakit jiwa yakin aku mau jadi presiden. Bahaya utak itu bahaya, makanya dilatih. Nyembah Allah itu permanen. Lu kalau biasa tuh mau ya Allah saya ini senang sama ini. Terus uang lebih rokok lah, enggak mau hubungan rokok berhakikat. Makanya dalam hadis qudsi itu ada gejolokan. Pangeran itu gejolak Bani Adam. Andikan saya tidak menciptakan surga neraka, apa kamu tetap tidak nyembah saya? Terus gue jawab, boten Gusti. Berarti pada karo kowe siji tambah siji gue jawab apa? Nah, tiga duit 1 juta tak jawab lo. Ketika duit tak jawab 15, gue syarat kok. Perlu di rumah sakit mau gak wong sini. Mulane ngaji ben waras. Engko nek wis tauhid bener, tak daftar dadi wali wis tak gampang. Paling gak wali nikah, paling gak. Ya amatir sih, engko naik kelas. Sebenarnya tauhidnya tuh bener dulu. Apa tauhidnya itu? Makanya kalau orang-orang sufi, nah setelah ilmu sampean kayak saya seperti ini, nanti kamu baca ayat fattakun lebih hebat ketimbang fattakun nar. Kowe kan tekem elek, mulai tak bener loh. Wong Islam maca fattakun nar, misalnya fattakun nar sing alati wa qudwan aswal fijar, wedine ra kan neraka. Barang diceblokno kon dhuwur tok ngisor ngenteni 70 tahun. Dadi kena diceblokno neraka, wing-winge tok 70 tahun tak diceblok. Kok iso munggah iki carane wong jeblok tok carane. Jajal kowe, Mas. Diceblokno, kowe tok ngisor ngenteni iso munggah. Bayang tok munggah ya. Tapi dengan logika itu wong terus wedi neraka. Nah istighfar wedi neraka nangis. Tapi kalau kamu dengan logika seperti saya, ayat fattaqun ya ulil albab ini lebih sabar. Karena ada ayat kamu takut neraka, juga ada ayat fattaqun ya ulil albab, maka kamu takutlah ke saya. Takut kepada saya, kata ya ulil albab, asal itu diakal. Yang ngaji saya di sini takut enggak? Jawab 1 tambah 1 3, yuk takut enggak? Oh takut, yang jalan gedeng mesti. Tapi calon presiden, bupati, jawab 1 tambah 1 3, wong langsung tak percaya. Waras sih. Ya enggak? Tanpa ancaman apa dengan ancaman? Tanpa ancaman, karena kita ingin ngomong sesuai hakikat. Hakikat bahasa Arabnya al-haq. Terus gue lagi tak bedai, Allah pangeran tahu lah. Pangeran, ngenteni untuk hadiah apa enggak? Enggak, berarti dia waras. Makanya ya ulil albab, nanti akal ujimu be Allah ora bener. Lah ora tau maca Quran koyo aku iki dadine ngene iki, iman dadine. Tapi ya sampai iman itu sampai. Jadi kita jaga kualitas iman itu jaga. Kita takut kita sama Allah. Soal lebih rokok ya panas-panas ya. Rokok ya seru tenan ya. Tapi rokok itu makhluk. Tetap budi singgawi. Masyhur. Sayyidina Ali datang ke Masjid Kufah. Ada mubalek cerita wong ditakutkan neraka. Terus wong nangis kabeh. Sayyidina Ali ngekeki surat terus saiki bupati ini. Hentikan mubalek itu. Wong kok diwajibno ben neraka. Wedi ya mbek pangeran. Ayo sesuk kon pidato meneh. Nek iso nangisno wong wedi mbek Allah lagi angkat meneh. Ternyata pas wong diwedheno Allah ora nangis. Betul gak seru koyo. Diwamu balik kita kira sukses, sukses dadi terus di PHK. Kalau aku masih gue sore terus ganti aku kan, masih kalau. Karena tadi logikanya itu gampang. Allah Tuhan itu hakikat. Allah harus disembah itu hakikat. Kayak kita mengatakan 1 tambah 1 2 itu tidak menunggu ada dia. Kenapa pas mengakui Allah Tuhan kita nunggu jadi dapat CLE gitu. Wong muni tambah siji loro ora ono sing ngadiahi gelem muni Allah pangeran tak waji kok gak. Itu kamu model loro CLE. Isen gak benar tak terang dadi kawula isen gak? Berarti isen fasna mas kita sakar wong ora duwe. Nah, lagi-lagi akal itu kuat sekali dalam memahami. Nah, setelah itu pelatihan ikhlas itu gampang. Setelah terlatih gini, latihan ikhlas itu. Nah, ngomong latihan ikhlas gak jermo, ikhlas uang aja. Ngomong ikhlas uang, ngomong angel bahmu, yo masih uteknya orang bener. Nah, utek wis bener yo. Karena tadi
Makanya agama ini dikaumi yakin. Makanya di hadis qudsi, apa kalau saya tidak menciptakan surga dan neraka? Alam akun ahlan li ayyubat. Apa saya ini sudah tidak berhak disembah lagi hanya karena saya tidak menciptakan surga dan semua hamba-hambanya Allah ya tetap harus disembah ya. Oh ya sudah. Makanya masyhur Robiah Adawiyah itu pernah bawa obor dan satu gelas air. Ketika ditanya, ya Robiah kamu mau kemana? Akan kubakar surga dan kupadamkan neraka. Ribet ya dunia ini jenis warga. Masyhur itu. Ya namanya jajal donga, nak mandi. Aku yakin nak niru donga iki mandi. Ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, silahkan tubuh saya perbesar sehingga neraka hanya saya isi saja. Karena saya nyembah karena takut neraka. Semua ahli neraka keluarkan hanya saya yang isi. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, jatah surga saya dengan bakat sehingga nggak ada surga sama sekali. Saking dia nggak ingin ta'aluk sama surga dan nah yang kelas-kelas seperti ini ayatnya fattaqun ya ulil albab fattaqullaha. Paham ya? Nah ayat-ayatnya mesti fattaqun narol lati waquduhan nasu wal hijarah. Lah nek iku jek gampang wedat lil kafirin. Enggak ora rasa kafir awis. Wong iku wedat lil kafirin kowe kok wedi. Berarti kerontok. Wong ayate wedat. Tapi nanti wedi, mestinya kan wedi. Wedat lil kafirin. Boten Gusti kula boten kafir. Rontok menawi tapi boten. Ya, jadi kebariki nama Al-Quran Fattaquwa wa ta'uni kudu luwih dahsyat. Maka piye-piye iku ayat hadis. Napa? Ya, tapi karena manusia itu diciptakan ada nafsu, ada fisik, ada wadah, ada jasad, takutnya ya sama fisik kayak neraka. Nah, di sini ini Allah bikin neraka jadi media untuk orang supaya tak. Tapi enggak apa-apa, ini hanya media. Tetap takut kita adalah sama zat sehingga neraka. Mane nafi wedi tenan Allah yen iki wa makana lil mukminin wala mu'minatin idza qada wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amr. Nazarat umurun apa ayat si Abdullah bin Jahsh ing dalam Abdul bin Jahsh wasdihi lan dulure Abdul Anisena. Foto kang lamar ha ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana lan ngersakno sapa Nabi li Zaid bin Harisah krana dikaweno Zaid bin Harisah. Jadi dilamar Nabi nyongkone ape digaro Nabi dhewe jebule dikene candalem e fakariha mongko boten sapa Abdullah lan ukhtuhu. Dalika mongkono-mongkono analisis. Dalika nikah analisis. Nyongkone digaro Nabi jebule dindono candalem mangkel tenan khina ali. Sir nalikane ngerti sapa Abdullah lan ukhtihi lidhanihi ma krana nyongkone Abdullah lan ukhtihi qablu sedurunge nyatane diragekno Zaid nyongko Nabi ya. Saat tenaga Nabi sallallahu alaihi wasallam fotokan lamar sapa Nabi ya Zainab binasi krana awak dhewe ne Nabi. Tapi sumaro dia mengkono rido sapa Zaid sapa Abdullah bin Jahsh lan ukhtihi lil ayati krana. Di antara ciri khas iman itu ninggalno pikiran. Ya kadang-kadang wong kudu bebo goblok. Pokoke demi Allah Rasul wis goblok lah. Pokoke samina atau ora paham Allah. Mau kalau nanti ngaji tunggu di nyontok nanti dengan muka-muka sampai nih, orang lain ya rapopong sepakat, pokoknya muka-muka. Gejolokan dalam ahli tasawuf, masyhur gejolokan Imam Syafi'i, Imam Malik. Ketika di antara Imam Syafi'i diajari Imam Malik itu ditanya, apa hukum Allah itu butuh ilah? Jawab Imam Syafi'i, iya butuh ilah alasan hukum. Terus digejolok Imam Malik. Kowe seneng duwe budak sing sithik-sithik tak kok alasan. Itu tadi ada dua batu besar, ada dua batu besar. Suatu saat kamu bilang ke budak kamu atau sekarang misalnya pembantu atau ajudan, ikhla hadhihi sakhrata fa inna tahtaha dhahaban. Itu batu kamu berukak karena di bawahnya ada emas. Terus dia nurut karena ada alasan di bawahnya ada emas. Kemudian budak yang cerdas ini setiap satu perintah pasti ada alasan. Kamu suruh suatu saat ikhla hadhihi sakhrata. Coba batu itu kamu gerobak, kamu angkat tanpa menyebut alasan ada emas. Terus budak kamu bilang, memangnya ada apa kok harus diangkat? Ke mantel tau orang. Jadi Imam Syafi'i dia mantel tau budak lapang. Ya bodoh.
Allah itu pangeran. Nak ngongkon kowe kecangkeman takok alasan itu yo. Mantap. Lan rasa takok, dikongkon yo kon nurut. Saiki wong dikongkon ben nurut tak ben takok. Jawab. Ben nurut. Lah iki wancen akan takok. Lah saiki kritis itu pinter. Goblok lu ngawur. Dikongkon yo kon nurut ora kon. Mulane Nabi nate dawuh, "Innama ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim mung dhisik nganti rusak iku mergo kakean." Lu wis ora usah kakek takok. Nak perintah Allah wis salat, berzakat ora usah takok. Mulane sakjane rapati ape, promosi sedekah pasti diganti Allah. Berarti sedekah mergo kepen diganti ya ora sedekah wae. Model goblok sedekah wae. Salat ya. Meskipun kaya orang goblok, kenapa Gus poso ya poso wae. Kenapa sedekah ya sedekah wae. Ora usah alasan. Kesane kan goblok, tapi ini pinter. Timbang sing nyebut alasan diboleh gak pinter. Karena tadi makanya terus semenjak itu Imam Syafi'i ngendikan setiap ada hukum kok ada ilahnya maka ditambahi ta'ab dan pokoknya pengeran perintah mulai disebut alasannya ta'ab itu sangat pengeran. Nah contoh dalam fikih misalnya begini, ruang tenan awas nak salah neraka hukumnya pengeran. Ada perempuan misalnya Sri itu bojone Rohin misalnya bengi dijima malam apa ya? Malam apa? Senin dijima Rohin. Isuk dipegat, isuk itu dipegat. Kalau dia dipegat oleh Ruben jenis dijima, berarti kan iddahnya itu karena dia masih haid kan 3 kali masa suci, berarti 2 kali masa haid. Secara ilmiah, kalau orang haid itu kan pasti tidak hamil. Buktinya loh. Sebetulnya haid sekali sudah memastikan baru atur rohmi. Gimana ya? Oke, berarti dia tidak hamil. Terus haid 2 kali berarti lebih tidak hamil. Ketika ada bukti haid 2 kali berarti benar-benar tidak hamil. Alasannya, kalau Mustafa mau ngerabi Sri harus iddahnya selesai. Tujuannya kalau Mustafa untuk ngeloni, anaknya mesti anaknya Mustafa karena dari Ruhin terbukti nggak jadi anak. Bukti ini nopo. Ini disebut salah satu huruf 3 kali masa nopo. Suci atau kadang bisa 2 kali masa haid atau 3 kali itu kan ada khilafnya. Yang jelas itu seperti itu. Terus sekarang misalnya ada pertanyaan begini, Sri ini dirabi Ruhin, dirabi Ruhin. Terus rabi di depan saya, di depan yang ngaji Jalalain ini, saat ini juga terus Ruhin itu di Sumatera, neng Arab Saudi. Terus di penjara, sampai Raja Arab Saudi, tiketnya palsu, visanya palsu. Terus gak tahu mulai 3 bulan. Ya, dohir kita kan tidak tahu. Terus mungkin megat. Ini ada iddahnya enggak? Kalau melihat gak pernah dijima, berarti kan benar-benar rahimnya kosong. Kalau rahimnya kosong ya nggak perlu iddah. Oke, kita sepakat dalam contoh itu karena kebetulan ada di Quran yang contoh itu. Ya ayyuhalladzina amanu idza nakahtumul mu'minati tsumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna famalakum 'alaihinna min iddatin ta'tadduna. Masih normal. Sekarang waliane kan, waliannya begini. Ruhin Mbak Sri sempat kumpul suami. Karena semua mesti disimak misalnya. Setelah Ruhin yang Arab Saudi muni dipegat di USG orang-orang sperma yang jadi anak diteliti orang-orang indikasinya orang. Apakah cukup dengan dalil misalnya medis rahimnya bersih kemudian dia nikah sama nunggu iddahnya selesai? Tidak bisa. Asal wis dijima mbok cara medis bener-bener gak jadi anak pun tetap harus. Makanya kata Imam Malik cara jawabnya ini. Syafi'i kena darani iddah kudu mbok tambahi lit ta'abbud atau ta'abbudak mok mergo nurut perintahe Allah. Mergo nak alasane iddah demi libaratul rahmi nanti resikonya ada ilmu modern yang memastikan tuh baroatul rahmi toh tetap nanti wajib iddah. Umpama alasane baroatul rahmi nak ana medis tertentu berarti dia wajib iddah mergo ana kepastian baroatul. Ya tadi misalnya ini contoh gampang misalnya rasa medis lah misalnya nganggo hukum adat
bengi iki Sri dijima Rukin. Dijima Rukin ya. Dijima terus ditinggalin Arab Saudi 5 bulan. Ternyata seminggu lagi dia haid. Cara teori umum masyarakat. Haid itu bukti maninya agak jadi anak kan? Paham ya? Bulan berikutnya haid lagi, berarti bukti maninya agak jadi anak. Bulan berikutnya haid lagi, bukti maninya agak jadi. Terus Ruhin dari Arab Saudi sana bilang tolak tuki, kamu tak cerai. Cerainya sah enggak? Sah. Kemudian dia tetap iddah enggak? Tetap iddah, karena dia tahu di jima, meskipun terbukti jimaannya ada di anak karena berkali-kali haid. Karena wajibnya iddah itu taat di luar baraatul rahmi, bebas rahim adalah tak budi. Pokoknya anggar kawin harus tahu dijimat kok dipegat kudu tetap iddah. Senajan ora ono indikasi ono Jadi pentingnya alasan apa taat. Ya tak budi contoh gampang mau contoh Imam Malik kalau paling apik. Kowe di budak ngerbok kongkon kecangkeman. Sepeda motor tokno, memangnya bos mau kemana? Ya ora ning ndi wae iseng wae. Ya ora usah. Mangkel to ora misalnya di budak. Mbok pegat ora pecat to. Kongkon. Jadi sepeda motor lagi. Wis bantu sini. Gak mendesak. Memangnya enggak ada perintah yang lebih penting. Mangkel to ora. Kira-kira lah kelakuan mbek pangeran selama ini ngono, tiap perintah Allah itu mbok soal. Kenapa sih itu haram, kenapa isi? Ya senajan ora mbok omongno, tapi hatiku kan padha kerso. Iku mareni dadi wali. Utak-utak ngono iku mareni. Hati-hati ngono mareni. Kok anggere perintah ngendikan Allah ya samina. Surah paham-paham lah, pokoknya samina. Karena tidak punya pilihan. Jadi wa maka nal mu'minu wala mu'minatin idza qadawa wa rasuluhu amran ayyakuna lahumul khiyaratu min amri. Wa man tisabani wong yak sigurakané sapa man Allah ing Allah wa Rasulullah lan kisane apa kok dalam teman-teman sesat sapa man dolalan lan sesat mungkin akan jelas. Bayinan tersebut. Bahasa wajah mongko ngawekno ing Zainab sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam jedil maring semawa wa. Mongko itu niku basaru ningali Nabi alaihi ala Zainab batasinin awise siji mongso. Bahwa apa mongko tumiku fi nafsi dalam awake Nabi kok buah seneng Zainab wa fi nafsi Zainab ing dalam dirine Zaid apa karo hatiha. Apa gubut ing Zainab. Semua kala mongko didhawuh sapa Zaid din Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam uri itu ngersakno ingsun sira kok ing megat Zainab. Pakola mongko dawuh sapa Nabi amsik alika saja. Amsik negara sira alika ing atas sira saja ing pasangan sira. Maksudnya bojo sira kama qala ta'ala wa utai iman sukun dinasabno bi uskur lan nafat uskur. Uskur maknane kelawan uskur. Takulu ngucap sira Muhammad lillahi maring wong anama kang paring nikmat sapa Allah alaihi ngatasi lagi bil Islam lan Islam. Wa amtalan paring sira alaihi wa an amtalan maringi nikmat sira alaihi ngatasi lagi bil itaqi lan merdeka. Wa wa tiladi Zaid bin Harisa karena ana sapa Zaid bin sabil jahiliyah setengah sangking tawanan jahiliyah. Istaro tubuh ing Zaid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kok bilal disatis dunia bisa dunia putus dari Nabi wa akta kaulan merdeka ana sapa Nabi ing Zaid. Wataban lan ngangkat anak sapa Nabi ing Zaid. Sebelum dibatalkan oleh Islam. Amsik alika. Ngekero sira alika ngatasi sira jagan khusus. Watakilan dia sira Allah ing fi amri tolak ya ing dalam urusan megat Zainab. Watu filan nyamarno sira Muhammad fi nafsika ing dalam dhewe sira Muhammad. Nyamarno mak ing perkara. Sing Allah kang uti Allah mudi bakal ngetono ing mudhir tegese bakal ngetono. Min mahabbah biasa seneng sira. Wa an law lan ngetokno satene kelakuan law farokoha. Lamun misai ha ing Zainab sapa Zaidun Zaid tazawwat mongko ngawin sira ing Zainab. Wa tasalan kuatir sira anasa ing lusu ayakul yen to ngucap sapa anas tazawwaja. Ngawin sapa Muhammad zawja tabihi ing anak ing bojone anake Muhammad. Tawallahu dawai wa ahqqu luwih berhak antah saen to sira ing Allah. Siku lisein ing dalem saben-saben perkara. Wa tazawwat lan kawina sira ha ing Zainab wala alikalan ora melarat ing atase sira min qalin nasa ngomongan Musa. Sumatola kamu kono megat ing Zainab sapa Zaidun Zaid wa qadat lan tindak wa idda dua idda Zaid. Qala ta'ala falamma qada Zaidun minha wa falamma qada musmasane ngentekno sapa Zaidun Zaid minha sanging Zainab. Waktu Zainab watoron ing hajatan ing hajat bisa watna. Mongko ngayono ingsun ka ing sira Muhammad ka ing Zainab.
Kata kala mongko manjing, maksudnya mongko ngumpuli ada yang ngatas sirah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam di izin lan apa izin. Maksudnya nganggo izine Allah. Maksudnya tanpa izine manusia cukup nganggo legalitas sangka hukumnya Allah. Wa asfa alam maraka sapa Nabi al-muslimin ing boro Islam hujan ing roti wa ahman. Likai layakuna supaya orang itu alam mukminin yang atas itu orang mukmin apa harojin apa kebebanan atau perupukan fi azwaji adiyah ini dalam ngawin bojone anak angkate al mukminin mereka orang mantu cer mulane di Quran itu disebut apa wahala itu abnaikumul ladina min aslabikum sing haram ngawini mantu tapi mantu mantan anak kandung jadi pokoknya sing haram ngawin mantu sing mantu sangka anak. Nah, mantu sama anak angkat itu awalnya ya orang mantu, awalnya orang hubungan nasab sama sekali. Ida kodo nalikan karep nosopo ngake mintina saking mengwudu akeh watoron ingkata. Wakana lan ana apa amru wa keputusannya Allah ay makdihi tegese barang sing mesti diputusno Allah iku mafulan iku mesti barang sing terjadi. Maka ana ora ana iku alam nabi ing atase kanjeng Nabi apa min harajin apa kesempekan apa wae fima ing dalam perkara faradha kang wis ngalal utawa kang wis nantono ahal wis ngalal sapa Allah kemarin. Sunnah wa itu jenis sunnah Allah sing wis liwat ka sunnatillah ka sunnati Allah sing liwat. Panusika mongko tinasabun lafaz sunnah binasil khafid iklan terkib nasat khafid. Ada khafid itu terkib huruf jar dibuang terus lafate berubah jadi nasab. Yang terkenal yang fikih wa sholatu lughatan kada lughatan fil lughat napa? Lughatan fil lughat terus ini dibuang lafate dadi napa? Nasab jenenge nasab nazak napa? Khafid. Fil ladina ing dalem ngake fala wong liwat sapa ladina kok bukan sedune dinul anbiya sing terkenal. Manane an la haraja tekse ora ana bukan wujud alim atas para anbiya bidzalika ing dalem kono-kono kabeh. Tausiatan karo jembar lagu maring para anbiya senika ing dalem ya atas niki misalnya di bojo akeh iku kowe ra cocok lah wis akeh rawani nglakoni lah. Aku yakin kowe ora wani nglakoni lah, tapi aku yakin kowe kepengin wis ngono-ngono lah. Tapi akalmu iku jek roh. Ya misalnya ngene kowe janggal mek Nabi kok wayo bojone akeh. Ya mau akalmu jek roh, misale wong wedok iku lemah. Sepakat kan? Saiki nulung wong lemah sitok wae apik, apa meneh nulung loro. Ya tambah apik, nulung telu. Tambah apik. Ya wis ngono akal kita nompo. Tentu Nabi posisinya yo nulung. Lah masalahnya nak kowe nglakoni ora nulung. Wong urip bojo sitok mbok terlantar. Berarti bojo loro, terlantar wong loro. Arabi telu. Terlantar wong telu semare kasus kan iku. Lo baleni nah yo ben ki paham. Nabi Sulaiman kan kaya raya, dojane iku dipangan wong nganti kiamat ora bar. Ora usah pitung turunan nganti kiamat ora bar. Terus saiki wong wedok lemah, nek kaya wong sitok Nabi Sulaiman bayang. Apik, nulung wong sitok nulung loro. Luwe apik lho apa yo. Nulung wong telu. Tambah papat. Wes. Senajan kok ora wani wayo, tapi jek di logika iku. Apa meneh nek logikane diwalik, gara-gara ra wayo dadi wong nakal malah repot meneh. Saiki misale kowe, ya mak probleme kan ngono. Kowe bojo sitok kok terlantar kok, nambah. Ngerantara wong loro, tak elek kan. Nambah meneh. Terus misalnya orang ngono pegat genti. Ngerantara wong kok pegat HP, maka terus dirabi wong liya mapan. Jadi melane megat haram, megat elek yo delok-delok ra megatem yo nabi mau tak terus untuk kowe iku yo ora karu-karuan. Melane Allah ngendikan, tolak yo kadang apik. Melane au tasrifum bisa nanti atola kumarrotan fa insakum bi ma'ruf au tasrifum bisa. Nah, kita apik pegat yo pegat, misale ki roh tambah suwe kok tambah melarat. Dhisik melarat biasa kok tambah melarat nemen. Kita bojomu wis bosen wae kowe. Kita kalau sing seneng, ya apa-apa nak. Ternyata tenang, terus wis bahagia, wis api. Ya alhamdulillah. Saya ku woro-woro seteman dirabiku melarat, yo wis kira kaya ora. Nah, tolak sing jenis iki ra iso darani makruh, wong nyatane solusi. Mane kok bisa kumpi ma'ruf au tasrifum. Mulane kiai-kiai alim ku pinter, nak ngawekno iku ngeper kabeh, ora ana wong alim ngawekno sing ngeper. Mriki ki usum ya nang ngene ngakatno usawi juga. Gak sing alama amarakallah min imsakin bi ma'ruf atau tasrifin bisa. Iwan rabi ngeper pas. Nah diterjemah cuma ora diterjemah, cara diterjemah itu bengok-bengok kabeh. Cong kowe tak kawekno ya.
Ya tepak-tepakan, nah tepak ya terus, nara tepak ya pegat. Itu artinya kan berhubung bahasa Arab jadi amin, amin artinya. Itu ya kan uzawiju ngaweno ingsun ka ing sira ala ma amara Allah sesuai perintah Allah. Pilihane min imsakim di ma'ruf na apik ya terus, au tasrifim bisa na ora apik ya bubar. Tapi berhubung bahasa Arab kesane itu sakral. Padahal artinya itu dong kita Arabekno ya tepak-tepak tak tepak ya terus. Nar tepak ya pegat. Sangka bugawat itu kalau di mobil itu asli. Lha ya macam kan tasrihim pisan mana no tasrihim pegat kan. Nak pegatan ya sing apik mau misale apik mbok terusno kok tambah madharat ya wis. Ojo niru kawine wong-wong ideal, sing lanang wong ngalim utawa wong bener sing wedok wong bener kuwi apik terus. Tapi padha ra jelas e kene hukume ra jelas kan. Ora ono hukume wong ngene iki ora ono hukum. Terus apa pegat apik dia ora ero. Wong hubungane ya fluktuatif. Maksud menang ya gonjokan Allah gitu. Nah, serah seneng arep bisa rancang. Pasrah jelas. Kalau baleni malah nak ana krungu cerita nabi-nabi iku apa nabi-nabi iku bojone akeh. Senajan to kowe ra siap ngrungokno. Ya paling gak kowe cek di logika wong wedok iku lemah. Nak ngrumat wong sita apik ya loro luwe. Telu ya luwe. Nah setidaknya kita duwe logika itu sehingga tetap iman, tetap khusnudzan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya dadi paham ya. Saja tuh nafsumu gak siap perkarane kowe dhewe ape ngono ora iso. Terus mantel kritik logis kok ora payu kok malah. Jadi jelas ya tadi para nabi minal anbiya anna kharaja alim bisidalik tausiatan lahum fin. Jadi nabi itu diperluas gak nekal. Ini digarwa nabi yo bangga, mertuane yo bangga. Anak turune yo bangga turunane nabi. Lah kowe mertuamu ora bangga, ibumu ora bangga, anakmu ora bangga. Kok ape wayah-wayah ku piye? Anakmu. Wong tiap tatokane sapa itu? Lah seneng di bapak, muga mboten takdir nggih mboten seneng. Jajal kaya nabi. Dadi putrane kan bangga. Jadi mertuane Abu Sufyan kaya apa? Kuwu dingin kan. Barang putrine digarwono api buang. Rumah kok terus gagah. Wong kok dimantu Abdul Khalqi yo keren. Mantune makhluk terbaik. Keren kan? Lah nek mantu kowe. Urung-urung satu sawah kan. Gawe omah yo ora dadi. Grogol didonyane mertua ipe tanggo aduh. Ngono kok bakas wae. Mesti urip sampe kono. Senengane kok madakno barang sing ra padha. Lah iya kula suwun kowe coba wong barat-barat terus nuduh nabi bojone dipersek. Enggak cukup dengan seks satu itu ngawas. Kita cara berpikir gitu. Jadi nak nulung wong sitok ya apik menawa nulung wong ngrumat wong sitok apik menawa ngrumat wong. Karena yang di rumahku barang sensitif rupane wong wedok supaya halal solusinya ya di nikah. Misalnya ngomong kan bisa di rumah sama di nikah ya jajal kowe. Malah gak karu-karu. Aneh-aneh. Islam tentu dengan cara yang halal. Jelas ya terus iman itu dipaksa. Caranya nganggo akal. Mun akal wis mapan terus iman itu tidak dipaksa tapi memang satu kenikmatan. Nah, kenikmatan wis mlebu wajadah halawatal iman. Wis entuk nikmate napa? Iman. Nggih, para iman wis kados kula, kados ulama-ulama riyen. Malah kecewa anak nabi bojone sitok. Wong apike ngono sing ditulung kok wong sitok. Bojone sing ditulung wae. Misalnya gini, zaman Nabi Sulaiman kok raja diraja, dunyane wae. Di rumah Nabi Sulaiman mau bojo mau 10, liyane wong wedok terlantar. Kowe kira-kira komentar piye? Kok ora di rumah kabeh wae. Kira-kira secara akal, liyane terlantar. Wis terlantar potensi diculik dulu kan enggak ada negara. Perempuan tuh kalau enggak ada yang nanggung itu diculik. Didadekno barang, dibuat hadiah-hadiahan wong liya. Yang kayak kita di film-film. Kan bagus ada yang nanggung. Yang nanggung ini tambah orang soleh, tambah diberi hak nanggung orang. Sehingga Nabi Dawud bojone lho. 100. Sulaiman kabar itu. Kok krungu lah kok. Jare roken, tak gilire 3 tahun pisan. Oh malah pikir gili. Sembrono.
Kalau nanti tanggal tiga, diliris tahun ketemu bisa ya, saya udah. Coba yang mau mana aneh. Wong bisa ya perasaan ya rakyat wong saya gitu. Sementing kita ngerti lah iman, nak ngono iku ra masalah. Muga nulung sitok apik, nulung loro. Ya, lan aku yang nerantara wong sitok dosa, nerantara wong loro. Lho terus, wis pokoke wa kana lan ana apa ampu wa urusane Allah ta keputusane Allah itu dadi saya tidak lampai Allah iku kodaran mesti terjadi makduron terus dipesthekno makian mesti dipesthekno. Para rasul iku sapa alladzina rupane wong akeh nak utawi rasul iku nak lafat ladina nak tun dadi naat ladina mari lafat ladina qabla usdune lafat ladina sini. Yubalihuna kang nyampekno sapa ladina risalatillahi ing boro-boro utusane Allah. Sing jenenge para rasul orang-orang yang menyampaikan utusane Allah. Ciri utamanya apa? Wa yasona lan wedi sapa para rasul kuwi ngopo? Wala sona ora wedi sapa ngake ahadan yang suci la wa kecuali Allah. Ciri utama rasul itu hanya takut Allah, bukan takut komentarnya manusia. Kalau Allah bilang halal ya kita harus yakin halal, ora peduli omongane wong. Fala yaksona mongko ora kuwatir sapa para rasul makalah tanasi ing komentare manusa fima ing dalam perkara akhala kang halal sapa Allah lalu maring para rasul. Ketika wayah atau poligami itu boleh ya sudah boleh saja, kalau Allah membolehkan ya boleh saja. Tentu syarat Allah membolehkan adalah adil dan malah maslahat. Tak kira wayahmu itu gak masalah. Aku yakin, kok tak kira yakin. Mergo mau urung-urung wis piye kok. Terus gak meyakinkan. Wakafalan meyakinkan orang bojomu sitok ketok wis meriwet. Bojomu nak padha tangga-tangga tak tampa mergo takdir, wiridane takdir. Gak tahu nampa legowo kan ora ono to. Wakafalan yukubi sapa billahi sapa wa apane kasiban dat sing gawe hisab dat sing hitung hafizun dat sing hitung li amali khalqi marang biro-biro ngamal makhluk Allah wa terus budi wa muhasabatihim lan ngisab para khalqi